Wetterprognose für den 11. April 2012 stand 5.4.12 morgens. Berlin schön 15 Grad. Dresden wollte 14 Grad. Dortmund regen 11 Grad. Flinsburg schön 10 Grad. Frankfurt regen 13 Grad. Freiburg regen 13 Grad. Hamburg wollte 12 Grad. Köln regen 11 Grad. München wollte 17 Grad. Rostock schön 8 Grad. Stuttgart regen 16 Grad. Stuttgart regen 16 Grad.